Parohinira Thongkebra Trok KAAC budget Surihinira Inkoipen Surihinira Inkoiraisi session Nini Aparman Pinipen Kecheng. Barla Nanglele Aprangjong Bang Phokep Sosarat Thurpaksi Kalvart Kaselam. Bokajan along palong niadim kachingkoy. Karam pini prime time berta along pen nili berta thanmang phi sami juli baby nonar juik tha bertang ton pen. Karbi anglong along kido bodo akhaya tuma phan BLT alamdon close 8 ateng pen STA chaja kongki PG pu Karbi anglong autonomous council pen chedon dun de pusi KAAC CM tuliram ronghang ingdeng Parohini rathong kebra trok KAAC session along pangdakpon. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longkiti Mongkacharipon Parohini Rathom Kebratrok Karbi Anglong Autonomous Council Budget Session Surihini Ra Inkoy Lapen Surihini Ra Inkoy Ra Isia Parman Pinipen Karbi Anglong Autonomous Council Hemkang Thira Long Pangchengpon Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Budget Aputhak Pangdakpon Peaprang Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longkiti Mongahinpen Karbi Anglong Autonomous Council EM Barem Karditang Sarsing Timung Arong Kachaboyjo Aputhak Ningduk Chepaklang Ponsi Kachikimo Padu Budget Alam Thejai Pon Peaprang Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Ahinpen Housing and Urban Development Corporation Limited at Tumalong Loan Kena Puthak Lardak Pen Thanpachini Pon Autonomous Council, I am very glad to announce that an amount of rupees 180 lakhs has been made available for a pension benefit to the living ex-executive members of the Karbi Autonomous Council. Announced that the budget provision of rupees 70 lakhs has been made available for the scholarship stipend for a technical student, including IS coaching, and amount of rupees 10 lakhs has been made under 9 GIA Central Study in Karbi language and culture. Under Gam number 12, Art and Culture, I am very glad to announce that the budget provisions of rupees 50 lakhs. Either Karbi Youth Festival or Namok, Ami 50 lakhs or has been made for the GIA contribution to the Karbi Youth Festival. Rupees 20 lakhs for the Karbi Lamen Amai. Job also 10 lakhs আছে এবাৰ 20 লাখ কাৰ্গি লামে নমাই কাৰ্গি হাইটো হোৱাৰ কাৰণে এবাৰ 20 লাখৰ বাজেটত ধৰা হৈছে Budget Alam Thelong CM Tuliram Ronghang Kapangdak Ponatengke Karbi Richo Atum Kedam Kebang Kejoy KJ Aphan Karbi Anglong Autonomous Council Pen Lak Kepatangka Pathik PC Gari Nampipo Lapen Jang Tukache Thaipen Chenglok Gari Kahe Nohot Kachuselam Japan Lak Thomatangka Pathik Pilo MAC Area Development Fund Aphan Lak Thongkep Karbi Youth Festival Katalon Japan Lak Phokep MAC Barem Atumaphan Pension Ki PG Aphan Kuti Isira Lak Trok Narkep Karbi Lamerama Aparman Lak Inkoy Pathik Pipon Lupusi Pangdakpon Chethan Pon Me Karbi Anglong Autonomous Council Along Non An Bang Inkoy Ratrok CM Nangman Tanglo Bonta la so ang bong pen non kedobong Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Ason Khayang bong man ke thenai Karbi Richo Phan Gari Kapathik Tipon pen Danglok Karbi Youth Festival Katalon Aparman Lamet Lamchong Kapangcho Ji Aparman Lapen MAC Bari Matum Aphan Pension Kapathik Pi Anparta MAC Habar Kapaching Thurji Aphan Tangka Kapathik Pipon Councilor নিজৰ সোৰ্চৰ বাজেট ইনহেৰেঞ্চৰ বাজেট এটা যে আছে আমি ইয়াত কাৰ্বি অটোনমাছ কাউন্সিল যিমানখিনি ৰেভিনিউ সোৰ্চ আমি পাইছোঁ তাৰ ওপৰতে আমি বাজেটবিলাক কেইটামান ধৰিছোঁ আৰু এইবাৰ বাজেট আমি কাৰ্বি ৰজাৰ কাৰণে এটা গাড়ী এটা আমি বাজেটৰ প্ৰভিজন দিয়া হৈছে কাৰণে এইবিলাকৰ আমি কাৰ্বি অটোনমাছ কাউন্সিলৰ চেলেৰি নহয় তেওঁলোকৰ কাৰণে যেনে এইটো আমি বঢ়াই দিয়া হৈছে আৰু UPSC যিবিলাকৰ কাৰ্বি আংলঙৰ UPSC Diganta Teron Report Karbi Anglong Live
Barla nang letang lo lang ke thepen kedam ke bang kisung pholipo pumatha ponse kedam tang thereni phai pli arni koilamati ahawar along pinkhat ingti lapen joyram ingti arong arat chelang se methang kedam ke bang awar sa phan kalwar ki kim chon prochon jam se thekpon long Sarkar aphancholang bomlo bangsoro elong dolong nang selam jimenipu sita non puanta nang ka selam japhan thanga berta avilang aningkan wang asonsi langke thepen radatum aduk do nang lipo non barla nang herbomlo la so towarsi chileng nang po la si non apor ke me arbe bang ve kole bang so dolong asai claim nang pusi there ni phai pli arni radatum pen kalwat ka selam asai dengpon Labangso kalbat kiki mahut joyram ingti arong rong asar chinthong ingti lapen pinkhat ingti arong rong asar atum chitong donsi amerika atum aphan japon lapen anparda kalbat kaselam along koilamati kasumari polling station bjp maipu philip terang lapen boson rong phara atum da chitong donsi sai ke claim kedam chirap chitodun Lapuson apor ahut nilip MSc pabitra rong pi chitong donsi kalbat along kelang sot sangti harlong cement chirap chitodun lapen sai ke claim do an arara tuma phan kicho juna son thik pidun kado kawe bang phokep su se arara tum bangso kalbat ka selam along chirap chito pon pusi karbyang long life along bertanang pali Bokajan PS angkang kuligam ITI ahem kikim ketangte angden ihum Maruti Jen lapen khatkhati PS angkang NH39 atowar pi adu keke kalong ihum Wagon R agari kachingkoi Piniada por phai plia por malom ihum Maruti Zen AS01Y7627 dipupen choke hola ke dam bomahut kuligau kikim bom ITI ahem kikim ke tangte dat angden along men ke khangone dera jok chepar lepit Kar arlo kache thapin so banghini lapen arlo se inut pusi chini dun adongara itum thek dun long se te bokhat bokajan CHC along keso paklang namlo inut arlo so bang areng ahu keso ahering tangrak anlo pusi berta rib dun long Lason thak si khatkhati polling station angkang alongta patobe ajo por ihum Wagon R AS09E2355 Dimapur pen bokajan amithang ahem kache bang bomahot khatkhati towar adu ke kalong ahir entara kaching koyajok badalda sabang ademalong amat aprandam jilo Das ke thiar pompini dipu civil hospital along postmortem aphan ponlo Das ke bokajan habar pen inut cricket kapatru ke thexer abangpu alangli bokajan aphan penang nong me tami radaphan 1 kilo Lasojok bokajan habar arat ongdong atum aningduk chipi pon rinti Bokajan pen ananterang karbyang long life Non malom Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang arlo kaprek along ri along Karbi Pimar atum beha ahin kengkam kache Jordan ke theglong asonse Chinthong constituency angkang arlo umla pher ahithi along Karbi Pimar atum beha ke claim along kengkam kache Jordan Labangso Chinthong habar along kedamtang aningkana hot kangri kangkrang ason mate hor ke jora saisi kache ja asonsi thekponong lo Bonta kangri kangkrang ahor mua bangke ki thormi obe ki mia tomaphan ke mesen kali kahing no akrong se Japon rong popu chinisi lo han ke jora sai klempon lo Lapuson ke mesen asai mate Karbi asar pimara tumpen umlapher ahi chialong lo han kache jor thek ponong se Karbi Student Association Chinthong Head Branch lapen Patimuka Branch Chelangsi Karbi asar pimar lo han ke jora tomaphan karchopado Kevangji langarni sitami alang litum lohan kejor kapang chopon ji lapen kithormi ove atumaphan sitami lohan kejor kapachi humji aphan un an cherap dun ji lapen mesena saya longkai ta cherap cheto dun berji pusi lamchak pitekang ulukunchi pen hemari rongphar karbyang long lai Pini prime tama berta kila ponsi kang toniglo do me thakme kardom